O sai, ùn ai micca vistu i mo spechjetti, ùn li trovu più. Ùn avete bisognu di i vostri spechjetti di matinata? È chì n'aghju bisognu, ùn ci facciu micca à leghje nant'à a mo tabletta. Avà hè ora di piglià u rompidighjunu, micca di ghjucà nant'à a vostra tabletta. Ùn ghjocu micca. Cercu una donna. Nò, ma micca per mè, nè? Allora, i mo spechjetti, l'hai visti o ùn l'hai visti, eh? Nò. Allora tù, eri sera l'hai fatta bella, ùn t'aghju dighjà vista briaca, ma una sbornia cusì, oh, mai, mai! Va bè, ùn eru micca cusì briaca, cacciane appena. Ma voli ride o chè? Ùn aghju micca ballatu nant'à u tavulinu, nò? Ùn aghju mancu resu. Ti feraghju rimarcà chì hai chjamatu un taxi per rientre. Ah, allora vedi, eru abbastanza lucidi per ùn piglià a mo vittura. Ai. Ti ricordi quantunque chì a festa eri sera era quì, in casa nostra. Tè. Po, po. Chì diavulu faci? Sò in traccia d'amparà e canzone per sustene a nostra squadra di ballò. È sò cumplicate? Dai, m'imbrogliu. Quale sò e canzone, va bè? Ah, ci sò elli. Oh. Va bè. Questa. Dopu ci hè I Will Survive. La, la, la. È dinù, va bè, nò? Ah, è po dopu ci hè quellu chì face po, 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 po. Po, po, po. Ma senti, ti ne ridi di mè? Voli fà crede chì tù ùn riesci micca à ritene po, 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 la, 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 oh, oh, oh. Bè, à volte mi sbagliu, quandu eiu dicu po, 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 eiu dicu la, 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 è voilà. Po, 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 po. Oh putain. Quoi ? J'ai encore fendu le carter de la voiture sur le dos d'âne à l'entrée du village. Je me demande qui c'est le con qui a installé ce dos d'âne à cet endroit. Le maire du village. Eh ben, je peux te dire clairement que c'est un gros, gros, gros service qu'il a rendu à la commune. La sécurité routière, c'est une priorité pour le bien-être des villageois. Et tu sais, est-ce que tu sais combien il y a de morts en France à cause du manque de dos d'âne ? Hein ? Tu sais combien ? Beaucoup. Je vais chez le garagiste. Iè, madama meressa, iè nò, Orlando ùn ci hè micca. Cosa? Iè, a sò, iè, iè, un camping-car s'hè incastratu sottu à u ponte. Cosa? Ci hè un sgagliuffu chì caccia i pannelli. Ah. Nò, ùn la sò quale pò esse. Forse Jojo, hè un magagnone, Jojo. Cosa? Nò, ùn hè micca un ghjocu, a sò. Mi sò fattu un cheeseburger, ne voli unu? Ah, iè, fà u piacè. Ok, tù. È ùn ti scurdà chì manghju pane senza glutene. Ok. È chì sò vegana. Ok, tù. È prudutti senza rubaccia chimica, solu bio, cummerciu ghjustu è paru, eh. Ok, tù. Bon app. Ti ringraziu. Ma chì faci, Cristacciu? Ùn mi sentu più sbiddà, ùn mi sentu più. Oh, aspetta chì ci sò quasi. Sì quasi in dui. Ah, ma eiu trovu una donna nant'à internet. Hai bisognu d'internet per truvà una donna? Perchè tù cumu faci? Tà, guarda, và l'omu. Angèle. Kiss me quick. Liscia! O mulizzò. Ah, chì bellu pattone, nè? Chì pattone? Hè una carezza. Ùn sai chì eiu sò cum'è Rambo, Mi piacenu e carezze d'omu. Ma da quì paria un pattone. Uff. Merda, micca hè scappata, oh. Questu sì chì hè un pattone. Chérie ? Ah, tu es là ? J'ai oublié mon téléphone, tu l'as pas trouvé ? Qu'est-ce qu'il y a ? Qu'est-ce que j'ai fait ? Qui c'est, cette bébé ? Mais qu'est-ce que tu dis ? Lorsque tu étais à Paris, elle n'a pas arrêté d'appeler. Ah ben, je vois pas de quoi tu parles, hein. Ah non ? Et ça, c'est quoi ? Mì, mon téléphone. Je croyais que je l'avais perdu avec le répertoire. Oui, ùn cambia micca discorsu, nè? Tu hai una donna in Parigi. Qui c'est ? Ah, j'ai son numéro de téléphone. Méfie-toi. Eh ben, appelle-la. Vas-y, appelle-la si tu veux savoir. Ouais ? Ah ben, je l'appelle. Je l'appelle. Avà chì s'avascia. S'avascia les bulles. Eh ouais. Mon bébé. Ça va. Fais pas le malin, hein.